Gadewch ni weddio. Diolch yn y ti unwaith eto, Dduw, am y fraint o cael dod ger dy fron yn dod i ti ac yn gweddio am y oedfa hon y bydde di yn bendithio, yn gweithio'n rymus, tywallt dy ysbryd arnom. I ni'n gofyn hyn ôl trwy enw ac heiddiant yn harglyd Iesu Grist. Amen. Mae croeso i wasanaeth y Pasg yma yng Nghapel y Rhath. Ni'n ddiolchgar am y Pregethodd Martin Williams yn dod i bregethu ni unwaith eto. Ar ôl yr oedfa, mae'n aluniad ysgafn, ond fe fydd yma yn y blaen. Felly, dewch lawr i'r pen yma i gael paned a gwahanol bethau i fita ar y diwedd. Wel, gadewch ni ddechrau ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 293. 293, daeth ffrydiau melys iawn yn llawn fel llu o ffrwyth yr arfaeth fawr y nawr i ni. 293, gen i sefyll i'w chanu. Yn darlleniad o'r Efengyl yn ôl Lyc penod 23. Lyc penod 23 ac yn dechrau darllen yn adnod 26. Ac fel yr oeddynt yn ei arwain ef ymaith hwy a ddaliasant un Seimon o Cyrene yn dyfod o'r wlad ac a ddod asant y groes arno ef i'w dwyn ar ôl yr Iesu.
ac yr oedd yn ei ganlyn nef liaws mawr o bobl, ac o wragedd, yr rhai hefyd oedd yn cwynfan ac yn gylaru o'i blegyd ef, a'r Iesu wedi troi atynt a ddywedodd, merched Jerusalem, nac wylwch yn plegyd i, eithyr wylwch o'ch plegyd eich hunan, ac o blegyd eich plant. Canis wele, mae'r dyddiau yn dyfod, yn yr rhai y dywedant, gwyn ei byd yr rhai amlhantadwy, a'r crothau nid epiliasant, a'r bronau ni roesant sign. Yna dechreuant ddywedyd wrth y mynyddoedd, syrthiwch arnom, ac wrth y bryniau cuddiwch ni. Canis os gwnant hyn yn y pren ir, pa beth a wneir yn y crin. Ac arweiniwyd gyda gef hefyd ddau eraill drwy gweithredwyr i'w rhoi i'w marwolaeth. A phan ddeithant i'r lle a elwyr Calfaria, yno croesoliasant ef a'r drwy gweithredwyr, un ar y llaw ddeiau a'r llall ar yr aswy. A'r Iesu ddywedodd, o dad, maddau iddynt, canis ni wyddant pa beth y maent yn ei wneithir, a hwy ar anasant ei dillad ef, ac a fwriasant goelbren. A'r bobl a safodd yn edrych, a'r peneithiaid hefyd gyda hwynt, a watwarasant gan ddywedyd, eraill a weredodd e fe, gwareded ef ei hun, os hwn yw Crist etholedig Duw. A'r milwyr hefyd a'i gwatwarasant ef gan ddyfod ato a chynnig iddo finegr. A dywedyd, os tydi yw brenin yr Iddewon, gwared y hun, ac yr ydoedd hefyd a'r ysgrifen wedi hysgrifennu uwch ei ben ef, a llythrennau Groeg a Lladin a Hebraeg, hwn yw brenin yr Iddewon. Ac un o'r drwy gweithredwyr a grogasid a'i cablodd ef gan ddywedyd, os tydi yw Crist, gwared y hun anenau. Eithyr y llall a atebodd ac a cyrraeddodd ef gan ddywedyd, onid wyt ti yn ofni Duw, gan dyfod dan yr un ddamnedigaeth. Yna ni yn wir yn gyfion, canis yr ydym yn derbyn yr hyn a heiddau'r pethau a wnaethom, eithyr hwn ni wnaeth ddim allan o'i le. Ac efe ddywedodd wrth yr Iesu, arglwydd, cofio fi pan ddelig i'th deyrnas. Yr Iesu ddywedodd wrtho, yn wir medda fi ti, heddiw y byddi gyda mi ym Mharadwys. Ac yr ydoedd hi ynghylch y 6 awr, a thywyllwch a fi ar yr holl ddeiar, hyd yn 9 awr. A'r hael y dywyllwyd, a llen y deml a'r wygwyd yn ei chanol. A'r Iesu gan lefain a llef uchel a ddywedodd, o dad, i ddwylo di y gorchmyn a fysbryd, ac wedi iddo ddywedyd hyn, fe a drengodd. A bydde bendit Duw ar iair sanctaidd ef. Gydewch ni nawr gan i emyn arall, rhif 103. Mi dafla maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwy foloes ei ogrwydd fel mynyddoedd bu drin ganu wrth dy groes. Emyn rhif 103 gwn i sefyll i'w chanu.
Wel, dwi'n sicr mai hon yw fy hoff emyn, unrhyw iaith. Mae e'n anhygoel yn dweud. A mae yna rhyw linell wastad yn taro chi, ond cedi'r bumed bennill, yr rhan olaf, ac edrych yn ei hyfrydwedd gan harddach nag o'r blaen. Fe all hynny fod heno. Wrth i fi ganu fe, o'n i'n meddwl, fe allan ni, fi neu'r rhai o'ch chi. Fe all rhywbeth ddigwydd ar y ffordd nôl, all rhyw salwch daro, rhyw ddamwain. Ond mae mor gyffroes yn dweud. Achos os fydd yn digwydd, ni ddim yn dweud bod ni'n dymuno o ran yr elfen negyddol hynny, wrth gwrs, tra ar y ddaear i ni cael y fraint o gwasanaethu'r arglwydd. Ond petai heno, i ni un anadl i ffwrdd o edrych ar ei hyfrydwedd gan harddach nag o'r blaen. Mae hwnna'n anhygoel, dwi. Mae mor gyffroes i ni edrych ymlaen at y dydd pan bydd ffydd yn troi yn olwg. Wel, gadewch ni droi at ein harglwydd mewn gweddi. Ni'n diolch i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron, cael dod trwy enw a thrwy heiddiant dy fab, ein gwaredwr ni, yr arglwydd Iesu Grist, ac yr un y cawn weld ei wyneb rhyw ddydd. Ac fydd e gan harddach, fydd e mwy na can waith harddach nag o'r blaen. Ac yn gweddio Dduw, tra bod ni yn yr oedfa hon heno yma, y cawn rhyw olwg o'r Iesu, rhyw olwg newydd o'r Iesu, i'r rhai sydd heb gredu, y cawn nhw olwg o'r Iesu fel ei gwaredwr am y tro cyntaf, yn gweld yr arglwydd Iesu Grist ar y groes, yn cymryd ei cosb, a'i waed yn llifo, yn golchi pob staen pechod i ffwrdd. Ac i ni fel dy blant o Dduw, y cawn olwg o'r newydd, y bydd yn peri i'n cylonen i lamu oddi fewn, y bydd na lawenydd tu hwnt i eiriau. O Dduw, i ni'n gweddio y bydd y bresenoldeb i'w deimlo. I ni'n ddiolchgar am yr adegau. I ni'n gallu tystio i'n bod wedi profi dy agosatrwydd. Ac wrth i ni wrando ar dy was yma ar sawl achlysur, i ni wedi gallu tystio i'r bresenoldeb fod yn real iawn yma neu'n plith. Ond o Dduw, mae hynny yn y gorffennol ac i ni yn gofyn am yr oedfa hon. Y byddi di yn gweld yn iawn i weithio yn ein plith. I ni'n tristau wrth weld cyflwr yr eglwys a chyflwr y wlad. I ni'n gweld y difaterwch yn yr eglwys ac i ni'n gweld difaterwch yn y wlad, yn y byd o'n cwmpas ni. I ni'n gweld fel cenedl i ni wedi hen droi cefn. Ac o Dduw, mae'r awydd i ddod i'th di wedi diflannu yn llwyr, ymhlith yr rhai sydd yn proffesu ac yn sicr ymhlith yr rhai sydd heb unrhyw ymwybyddiaeth ohono ti. Ond o Dduw, i ni hefyd yn gwybod. Dim ond dweud y gair sy'n rhaid i ti ei wneud, ac mae pethau'n gallu newid yn syth, hyd yn oed yn ystod yr oedfa hon. Y bydd yna rai yn gwybod, wedi clywed rhywsut am yr oedfa, ac o Dduw, y bydd y ras di yn gweithio, ac y fydd yn anorchfygol, ac y fydd yn peri, ac yn gorfodi pobl i ddod i'r oedfa. Falle y bydd y drws yn rhoi clep anferth yn ystod yr oedfa, ond falle fydd yn rhoi clep anferth degau o weithiau. Fydd yna bobl yn dod ddim yn deall pam bod nhw yma, ond y bydd ysbryd i wedi harwen nhw. Ac y byddwn ni'n troi ac yn gweld bod yna rhywun arall, falle ni ddim yn nabod, falle yn bod ni'n nabod. Efallai o Dduw, bydd yna rhyw aelod o'n teuluoedd ni sydd wedi hen droi cefn. Ac y byddwn ni'n troi rownd ac yn ei gweld nhw yn y cefn, yn ganol yr oedfa, diwedd yr oedfa. Ac y bydd y bresenoldeb di mor real, y bydd argyhoeddiad o bechod yn dod drostynt. Ond yna wrth i Grist cael ei ddyrchafu, y byddan nhw'n dod at droed y groes ac yn cyffesu ac yn edifarhau ac yn derbyn y ffydd i gredu. O Dduw, ti sydd yn abal i wneud y pethau hyn. Ac i ni'n ddiolchgar bod bob oedfa'n gyffroes. O Dduw, y bydd y byd yn chwerthin wrth i ni feddwl bod oedfa fel hon yn gyffroes. Ond i ni fel dy blant, mae y mor gyffroes i cael clywed am fforddi a chawdwriaeth, yn cael ei chyhoeddi, yn cael canu dy glodydd. Ac o Dduw yn gwybod, mai bach ei nifer, efallai o Dduw, mae heno fydd y noson y byddi di yn gweithio'n rymus yn ein plith. A felly o Dduw, tyr di'n plith, gad i ni deimlo dy bresenoldeb, ac wrth i ni deimlo dy bresenoldeb, cadwa yr un drwg i ffwrdd. I ni'n gweddio yn erbyn yr un drwg. Mae wedi gwneud gymaint o niwed yma ac ar draws y wlad hon, a gwledydd y byd. Ond o Dduw, i ni yn gweddio yn erbyn Satan ei hun, yn enw ein harglwydd Iesu Grist, ac yn gweddio bydde di'n amddiffyn ni ac yn ein cadw ni.
ac y bydd na fendith arbennig ar yr oedfa hon. Diogelad y was wrth y bregethu rho nerth, rho aneiniad, rho fedydd yr ysbryd glân, tyrd lawr, rho'r pŵer yna, rho'r nerth yna o ddifri, a gad i'r gair cyrraedd y neidiau hyd yn oed yn ystod yr oedfa hon. Tyrd felly arwain i'n hyddoliad bendithiau ni nawr, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydewch i ni ganu emyn arall, rhif 238, 238, ni ganwn am gariad creawdwr yn ddyn, yn ynodd cyn oesoedd o fewn iddo'i hun. 238 gen i sefyll i'w chanu. Wel, yn gyntaf, gai ddiolch I chi am y gwahoddiad unwaith eto I ddod I Gapel y Rhath. Mae'n hyfryd dod yn ôl a dod â dymuniadau gorau a gweddiau eglwys Bethesda Tenby Road hefyd atoch. A dod I bregethu unwaith eto ar noswaith y cablyd cyn gwynir y goglith a canolbwyntio ar groes ac atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Fi am droi at hanes cyfarwydd dros ben, hanes y lleidr ar y groes, ac ystyried yr hanes fan hyn yn yr Efengil yn ôl Luc. Wi'n cofio blynyddoedd yn ôl pan dechreuais I yn y weinidogaeth I mi fod mewn rhyw encil gweinidogion a dweud o'n i'n stryglan I ffeindio rhywbeth newydd I ddweud adeg y Pasg. A wi'n cofio y diweddar
parch Gareth Davies yn ateb a dweud, fy machgen i, cewch chi byth ffeindio rhywbeth newydd i ddweud. Ni'n pregethu'r hen hanes. Na gyd sy'n eisiau wneud yw gweddio y bydd yr hen hanes yn dod yn ffres. Ac wrth dod at yr hanes fan hyn, dwi'n siŵr bod chi wedi clywed bregeth ar ôl bregeth am y lleidr ar y groes. Ac felly dyna'n gweddi i heno y bydd yr hen hanes ma am y lleidr hwn yn dod yn ffres i'n calonau ni. Ar Efengil yn dod yn ffres ac y bydd ein calonau yn llosgi wrth feddwl unwaith eto am rhyfeddol ras ein harglwydd tuag atom. Ond yn ôl yr hanes, ni'n gweld fan hyn bod yr arglwydd Iesu wedi ei groeshoelio rhwng dau leidr. Ac wrth gwrs, proffwydodd Eseia rhyw 800 mlynedd cyn y digwyddiad hwnnw, cyn enedigaeth a croeshoeliad yr arglwydd Iesu Grist dywedodd Eseia, yn Eseia 53, y bydde'r arglwydd Iesu Grist yn cael ei gyfrif gyda'r lladron. Ac mae'n dweud, felly mae rhwng drwy gweithredwr bydde'r arglwydd Iesu yn cael ei groeshoelio. Hwn yw'r iawn fi rhwng y lladron. Ac mae hynny yn peth pwysig, mae yna pwysigrwydd am hynny. Ni'n gweld, wrth gwrs, yn y ffaith oedd Iesu rhwng dau leidr, ni'n gweld darostyngiad yr arglwydd Iesu Grist fan hyn. Y fath raddau darostyngodd ef ei hun. Wrth feddwl am Eseia, fe welodd Eseia yn y 6 bennod yr arglwydd Iesu ar orsydd yn ef. Fe welodd e'r arglwydd Iesu yn uchel a drychafedig. Fe welodd Eseia ar arglwydd Iesu a'r seraffiaid o'i amgylch yn i addoli ac yn crio yn llefyn allan. Sanc, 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 dyw arglwydd y lluoedd. A dyma'r Efengil, bod yr un oedd ar orsydd yn ef wedi darostwng ei hun, nid yn unig i ddod i'r byd a gwisgo at i'r dyn, ond darostwng ei hun drosom ni mwyn ein hachub ni, darostwng ei hun i fod rhwng dau leidr ar y groes, i gael ei gyfrif gyda throseddwyr a'r galfaria, a hynny trosom ni. Ac mae'n atgoffa ni wrth gwrs, mae dyna graidd yr Efengil, bod yr arglwydd Iesu wedi ei gyfrif yn droseddwr drosom ni. Dyna canol yr Efengil. Fe ath yr arglwydd Iesu i'r groes a chael ei gyfrif fel y troseddwr penna yn lle y pechadur. Ni sy'n heiddi hyn, ni sy'n heiddi angau am arwolaeth oherwydd ein troseddau ni, ond fe ddioddefodd yr arglwydd Iesu a bu farw yr arglwydd Iesu yn ein lle ni, fe safodd yn ein lle ni, a chael ei farnu a'i condemnio yn ein lle ni ar y groes. A dyna canol yr Efengil. Ac felly oedd na bwysigrwydd bod yr arglwydd Iesu fan hyn wedi gyfrif gyda'r troseddwyr. Ond gadewch i ni dod at yr hanes
fan hyn am y lleidr a fath I adnabod yr arglwydd Iesu Grist. A gweld yn gadewch ni ystyried cyflwr y lleidr yma. Mae'r gair yn dweud mai drwg weithredwr oedd y lleidr. Mae drwg weithredwr, a beth yw drwg weithredwr? Wel, yn syml iawn, rhywun sydd yn gweithredoedd drwg. Dyna patrwn I fywyd wrth I ddisgrifio yn ddrwg gweithredwr. Mae'r gair yn ceisio cyfleu I ni, mae dyna oedd patrwm bywyd y dyn hwn. Oedd e'n wedi byw bywyd o ddrwg weithredoedd. Dyna oedd patrwm I fywyd. Drygioni. Dyna crynodeb o'i fywyd. Drygioni. Mae rai yn ceisio rhoi crynodeb bywyd rai, a maen nhw'n dweud pethau, wel, o bywyd hwn yn bywyd dda, neu oedd bywyd hwn yn fywyd o garedigrwydd. Wel, beth oedd fywyd y lleidr yma? Bywyd o ddrygioni. A nid drygioni bach. Oedd y lleidr yma wedi byw y fath bywyd o ddrygioni fel oedd yr Efeiniad wedi dweud mae'n heiddi marwolaeth. Felly wrth ddisgrifio y dyn yma fel lleidr, nid rhywun sydd wedi dwy'n pacin o Maltesers o Spar oedd hwn. Ond oedd y dyn yma oedd ein ddrygionis yn ei galon gan ei weithredoedd. Ac mae'n disgrifiad ohonom ni wrth gwrs. Pwy ydy ni o flaen Duw wrth natur? Wel, drwg weithredwyr ydy ni. Dyna'r ffaith, dyna'r gwirionedd. Falle ni ddim licio meddwl amdano'n hunain fel hynny, ond dyna ni o flaen Duw, sanctaidd Duw, pyr, Duw, di-bechod, wel, pobl drygionis I ni. Pobl sydd wedi cyflawni drwg weithredoedd ydy ni. Pobl sydd wedi torri, troseddwyr sydd wedi torri gyfraith yr arglwydd ydy ni, a rai sydd yn heiddi yr un sentence ar dyn ma. Cyflog pechod yw marwolaeth, a dyna yr hyn mae'r Beibl yn dweud amdano ni I gyd. Mae drwg weithredwyr ydym ni sydd yn heiddi, cael ein torri I lawr, sydd yn heiddi marwolaeth oherwydd ein pechod ni. Ond dwi am dod at yr hanes fan hyn ac ystyried sefyllfa y lleidr yma fel y mae Luc yn I gyfnodi fan hyn. Fe allwn ni ddweud mai drwg weithredwr oedd y dyn, ond dwi am I chi weld hefyd o safbwynt dynol oedd y lleidr y nawr mewn sefyllfa anobeithiol. O safbwynt dynol. Wrth feddwl nawr am y lleidr yma, fel ni'n cael fel ni'n ffeindio fe yn yr hanes fan hyn yn yr Efengyl yn ôl Luc, oedd ar ei oriau ola yma yn y byd. Ac o'n safbwynt ni, o'n safbwynt dynol, oedd y sefyllfa ni'n anobeithiol. Wel pam? Wel, yn gyntaf oherwydd oedd y lleidr wedi ei groeshoelio. Oedd y lleidr wedi ei groeshoelio. Nawr, beth allwn ni ddweud am groeshoeliad? Wel,
wi meddwl, dwi ddim yn exaggeration i ddweud dyma'r ffordd creulonaf, mae dyn eriod wedi meddwl i roi rhywun i farwolaeth. Oedd croeshoeliad yn peth creulon. Oedd y rai a groeshoelid, o'n nhw'n cael eu fflangellu, ac wedyn o'n nhw'n cario i groes i'r lle, ac wedyn o'n nhw'n cael eu hoelio ar y groes hwnnw, ac oedd y poen, y poen yn imbed oedd yn agonising, oedd ei holl egni nhw yn cael ei wared i treial anadlu. Oedd rhaid codi'ch hunan lan i anadlu, a bydde hynny yn achosi poen ofnadw yn y troed, ac wedyn i anadlu allan, oedd yn achosi poen yn y dwylo, ac oedd yr holl egni y dyn yn cael ei roi mewn just i gymryd un anadl, ac wrth gwrs mae'r corff yn gorfodi i ddyn i gymryd anadl. Nawr ydybiwch chi bod y lleidr yma yn y fath gyflwr i feddwl am bethau ysbrydol. Oedd e ddim yn iawn feddwl. I ystyried tragwyddoldeb, i ystyried iachawdwriaeth, i ystyried ffordd iachawdwriaeth. Na gyd oedd y dyn ma'n meddwl am oedd anadlu. Yr anadl nesaf, y poen. Oedd e ddim yn iawn feddwl i ystyried iachawdwriaeth. Ac mae hynny'n bwysig, gyfeillion. Mae yna pobl sy'n dweud, wel, na i ystyried pethau ysbrydol ar fy ngweliangau. Digon amser da fi ystyried pethau ysbrydol, i ystyried yr arglwydd Iesu ar fy ngweliangau. Wel, dwi wedi gweld digon o bobl ar ei glaiangau i wybod bod ystyried y fath bethau. Wel, mae'n tu hwnt i'w gallu nhw. Maen nhw mor flinedig. Un eiliad ar ddehun, yr eiliad nesaf yn cysgu. I ddweud wrth bobl ystyriwch yr arglwydd Iesu o safbwynt dynol. Dyna ma'n gweitha. Dyna paham mae'r Beibl yn dweud, heddiw yw dydd iachawdwriaeth, heddiw yw dydd gras, peidwch dweud wna i ystyried hwnnw, os cewch chi weliangau, gyfeillion, os cewch chi weliangau, peidwch meddwl bod chi'n mynd i fod yn eich iawn meddwl i ystyried y pethau yna wedyn. Heddi yw diwrnod iachawdwriaeth. Ond hefyd wrth ystyried cyflwr y dyn yma, oedd neb o'i amgylch i gymeradwyo ar arglwydd Iesu hefyd. Dyma fe ar y groes. A neb o amgylch y groes i gymeradwyo ar arglwydd Iesu, i ddweud wrtho, wel, mae eisiau troi at yr arglwydd Iesu gwys. Hwn yw y gwaredwr, hwn yw yr arglwydd, hwn yw'r ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Os chi eisiau dod at y tad, mae eisiau dod trwyddo fe.
Oedd neb o amgylch. Ni'n darllen fan hyn bod y Phariseiaid, y Sadwceiaid, y Lleidr arall, beth o'n nhw'n wneud. A'r peneithiad hefyd gyda hwynt a watwar asant gan ddywedyd eraill a waredodd ei fe. Gwaredid ef ei hun os hwn yw Crist etholedig Duw, a'r milwyr hefyd a'i gwatwar asant, gan ddyfod ato a chynnig iddo vinegar, a dweud os tydi yw brenin yr Iddewon, gwared ei hun. Oedd pawb amgylch y groes. O'n nhw'n cablu. Oedd neb na o blaid yr arglwydd Iesu. Oedd Mair ac oedd Iowan yn dawel bach fyna, o neb yn o'i siarad ac i lefaru dros yr arglwydd Iesu ac i sefyll o'i blaid a dweud, wel, dyma'r gwaredwr. Chi yma heno, falle bod un neu ddau ohonoch heb gredu yn yr arglwydd Iesu, heb dod eto at yr arglwydd Iesu, falle chi'n ystyried yr Efengyl, ystyried gwirionedd yr ysgrythorau a gwirionedd yr Efengyl. Wel, gai ddweud chi yn y lle iawn heno. Hyd yn oed, os chi ddim yn mynd i gwrando arna i, mae yna digon fan hyn, all cymeradwyo yr arglwydd Iesu. Os chi ddim yn siŵr, oedi'r Efengyl nawr yn wir neu beido? Oedi'r Beibl yn wir neu beido? Mae yna pobl fan hyn o all gweud wrthoch chi, drychwch. O'n i fel chi, o'n i un gyfnod yn fy mywyd heb gredu, ond fe allai tystiolaethu am y newid rhyfeddol mae'r arglwydd Iesu wedi wneud yn fy mywyd. Gallai ddweud, drychwch, fe allai ddweud, fe ddes i at yr arglwydd Iesu, a nath e newid fy mywyd, nath e madd e fy mhechod. Mae gyda fi sicrwydd o fywyd tragwyddol heno, a fe allwch chi hefyd. Mae yna pobl fan hyn i gymeradwyo yr arglwydd Iesu i chi. Siaradwch â nhw. Chi'n y lle iawn. Ond oedd y Lleidr yma, oedd neb yn nhw i gymeradwyo Crist. A hefyd, os feddyliwch chi am y sefyllfa fan hyn, oedd yr arglwydd Iesu ei hun. I olwg dyn, oedd Iesu yno yn ei wendid. Ni'n gwybod mawr oedd Crist yn agwyddoldeb, mawr yn marw a Galfarian, ni'n gwybod ni. Ond i olwg dyn, dyma Iesu yn ei wendid. Beth mae Eseia yn dweud amdano, ymhenod 52, mae Eseia yn dweud amdano, môl llygwedig oedd i wedd yn anad neb, a'i bryd anad meibion dynion. Oedd i wyneb, oedd i wedd mor ofnadw. Byddai pobl yn dweud, chi'n gweud mai fe o'r gwaredwr? Chi'n gweud mai fe o'r arglwydd? Chi'n gweud mai fe yw brenin neb a deiar? Drychwch arno. So, safbwynt dyn, oedd y Lleidr yma, oedd hi'n anobeithio. Yn dod at ei oriau ola, heb Grist. A neb yno i'w gymeradwyo. Wel, siwt felly dath e a Grist. Os hynny sydd yn wir, siwt dath y Lleidr yma
at Grist. A chyfeillion yr unig ateb yw hyn. Gras a'n feidrol sofran y Duw byw. A'r unig ateb, gras Duw, lle aml haodd pechod, tra aml haodd gras. Ac yma'r hanes fan hyn am y lleidr ar y groes, mae'n hanes calonogol chi'n gweld. Fe allwch chi gweld rhywun a meddwl mae hwn yn anobeithiol. Ond dim byd yn anobeithiol i'r arglwydd. Tra bod anadl, mae yna gobeith. Tra bod bywyd, mae yna gobeith. Fe all ras Duw cyrraedd y person caleta yn y byd. Fe all ras Duw cyrraedd i mewn i triennu dyn ar ei gweitha a phechod dyn ar ei gweitha. Fe all Duw achub i'r gweitha. Ni'n mynd unwaith bob mis fel eglwys i gartre yr hyn oed ar bwys ni. Ac mae'n gartre arbennig ar gyfer rai a dementia. A chi'n gweld pobl, a dyn nhw ddim yn gallu siarad â chi. Dyn nhw ddim fel petai yn gallu deall beth chi'n gweud. A rai yn dweud, wy'n gwybod pam chi'n mynd fel eglwys, chi'n mynd na mwyn y staff. Mwyn i'r staff cael clywed ar y fengil. Na, gyfeillion, dwi ddim yn mynd mwyn y staff. Wy'n mynd mwyn pawb sy'n yno. Oherwydd efallai bod o safbwynt dynol maen nhw'n tion diobeth i glywed ar y fengil, ond fe all Duw i achub. Mae gair yr arglwydd yn fyw ac yn grymus. Ac fe all Duw i cyrraedd nhw. Wi wir yn credu ni. Fe all Duw i cyrraedd nhw. A fe all Duw newid i calonu nhw oherwydd mae iachawdwriaeth yn ysbrydol. Mae iachawdwriaeth o'r arglwydd. Diolch beth bod iachawdwriaeth o'r arglwydd. Nid o ddyn. Oherwydd mae hynny yn rhoi gobeith i unrhyw un fan hyn o, i'r pechadur gweitha hyn o. Ac felly, oedd yna gobeith hyd yn oed i'r lleidr ar y groes. Wel, yn ail, felly, os symudwn ni ymlaen, gadewch chi ni ystyried cyffes y lleidr yma. Cyffes y lleidr. Beth digwyddodd o'r fath newid rhyfeddol a wnaed yno fyd aeth Iesu i'm calon i fyw, mae'r Emyn yn dweud. Wel, beth digwyddodd i'r lleidr? Wel, fe gafodd e trwydigeth. Fe gafodd e trwydigeth. A beth yw trwydigeth? Beth yw trwydigeth? Wel, mae'r apostol Paul yn sôn am trwydigeth yn yr ugeinfed bennod o actau fel hyn. Edifeirwch tuag at Dduw a ffydd tuag at ein arglwydd Iesu Grist. Dyna beth yw trwydigeth. Edifeirwch tuag at Dduw a ffydd tuag at yr arglwydd Iesu Grist.
Ac felly wrth sôn am y lleidr yma yn cael trwydigaeth, ni'n gallu ffeindio rhywbeth yn yr hanes fan hyn bod y lleidr wedi edifarhau a chredu yn yr arglwydd Iesu. Oedd yr hanes yn cyfiawnhau bod ni'n dweud fan hyn y cafodd y lleidr trwydigaeth. Wel, wy'n credu bod yr ysgrythori fan hyn yn cefnogi hynny. Oherwydd ni yn gweld yn yr hanes edifarhad tuag at Duw a ffydd tuag at yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n gweld edifeirwch. Gadewch chi ni ystyried y lleidr yma. Ni'n gweld bod y lleidr yn edifarhau. O adnod 39 ymlaen ac un o'r drwy gweithredwyr a gwegasid a'i cablodd ef gan ddywedi dos tydiw Cris gwared y hun a ninnau, eithor y llall a tebodd ac a'i cyrraeddodd ef. Nawr te, beth yw edifarhad? Wel, newid meddwl, newid calon, newid ymddygiad, newid bywyd. Dyna beth mae edifarhad. Chi'n troi 180 degree turn. Chi'n mynd i lawr y llwybr na, y llwybr llydan sydd yn arwen i ddistryw, o chi'n troi. I nawr rodio ar hyd y ffordd cil sydd yn arwen i'r nef. 180 degree turn, about turn. A ni'n gweld hyn. Ni'n gweld edifarhad fan hyn y mywyd. Y lleidr, mae yna newid yn ei berthynas gyda'r lleidr arall a gyda phawb arall yn o amgylch y groes o'r blaen. Mae Matthew yn dweud wrth ni, oedd y lladron yn cablu. Oedd y lladron yn watwar. Oedd y lleidr yma o'r blaen yn ymuno gyda'r dorf, gyda'r dyrfa yn watwar ac yn cablu yr arglwydd Iesu Grist. Ond nawr, dwi ddim. Dwi ddim. Mae yna newid. Mae lleidr arall, mae dal i gablu, ond beth mae'r lleidr yma'n wneud? Mae'n cyrraeddu y drwy gweithredwyr arall. Mae'n dweud, na, dwi ddim yn cytuno mwyach. Dwi ddim mewn cahwts â chi mwyach. Wy o blaid yr arglwydd Iesu yn nawr. Ac mae'n pethau oddi wrth y byd, ond yw e? Oddi yn y byd. Ond nawr mae'n pethau. Oddi wrth meddylfryd y byd tuag at yr arglwydd Iesu, agwedd y byd tuag at yr arglwydd Iesu. Na, mae'n dweud, dwi ddim yn mynd i cablu mwyach y dyn sydd ar y canol groes. Dwi ddim yn mynd i watwar mwyach Iesu Grist. Na. Ac mae yna newid. Mae yna newid yn ei agwedd tuag at Dduw hefyd. Oherwydd mae'n dweud, ni dwyt yn ofni Dduw. Wel, oedd dim ofn ganddo o'r blaen, oedd o. Oedd dim ofn da mi o Dduw o'r blaen. Ond nawr mae'r lleidr yma, mae'n ofni Dduw. A mae'n gofyn i'r lleidr arall, ni dwyt ti yn ofni Dduw. Dyle ti ofni Dduw. Mae eisiau ti ofni Dduw. A dyma fe, mae ofn ganddo yn ei galon. Wel, pam oherwydd mae'n bechadur. Ac mae'n wynebu Duw. Mae'n mynd i sefyll o flaen Duw. Y Duw sanctaidd, y Duw cyfiawn. Ni o dan y ddamnedigaeth, mae'n dweud. Ac fe fyddwn ni o dan ddamnedigaeth Duw. Sut allai i, fel bechadur, sefyll o flaen Duw. A wy'n mynd i sefyll o flaen Duw yn fian. A dwi ddim yn barod. Mae'r lleidr yn dweud, i sefyll o flaen y Duw sanctaidd, y Duw cyfiawn. Wy'n ofni.
Ac fe ddyle ti ofni hefyd, mae'n dweud wrth y lleidr arall. Mae yna newid hefyd wrth feddwl am ei hunan. Gwrandewch ar beth mae'n ddweud amdano ei hunan. Mae'n dweud, ni o dan yr un ddamnedigaeth a ni yn wir yn gyfiawn. Canis yr ydym yn derbyn yr hyn a heidda'r pethau a wneithom. A dyma fe, wel, mae o dan argyhoeddiad pechod yn dywe. Mae wedi argyhoeddi o'i bechod, dwi ddim yn gwneud esgus am ei bechod, dwi ddim yn ceisio cyfiawnhau ei hunan, dwi ddim yn ceisio cyfiawnhau ei bechod a'i drygioni, dwi ddim yn gwneud esgus, dwi ddim yn beio pawb a phopeth o'n ei hun am ei bechod. Fel mae pobl yn gwneud heddi, maen nhw'n beio popeth o'n ei hunain. Nid fy mai i, fy mhechod i, neu fy mywyd i, na. Bai fy ymgylchedd i. Bai pobl eraill. I fy mywyd, wel na, dyw'r lleid yma ddim yn dweud hynny. Mae'n dweud, dwi'n heiddi. Dwi'n heiddi yr hyn wy'n wynebu. Mae fy mhechod i yn heiddi marwolaeth. A wy'n digon onest i ddweud hynny, mae'n dweud. Mae o dan argyhoeddiad. A mae ei galon yn ofni. Ac mae yna newid, chi'n gweld, mae yna newid. Nawr chi'n gweud, wel, ni ddim yn gweld fan hyn bod y lleidr wedi dweud wrth Iesu y rwy fynedi farhau am fy mhechod. Na, o ddim yn deall siwr o fod yr iaith diwynyddol, ond mae yna ffrwyth. Mae yna ffrwyth edifeirwch. A dwi wedi clywed digon o bobl gyda'r iaith diwynyddol yn sôn am edifeirwch a sôn am hyn a'r llall, ond dy ffrwyth ddim wedi barhau. Wedi gweld eraill a dyw'r geirfa ddim gyda nhw, ond mae'r ffrwyth yno. Ac oedd y ffrwyth fan hyn. Mae'n troi, mae'n newid. Edifeirwch tuag at Dduw, a ffydd tuag at Grist, ffydd tuag at yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n cydnabod pwy yw Grist. Mae'n dweud yn adnod 41, eithir hwn i naeth ddim allan o'i le. Mae'n cydnabod perfeithrwydd yr arglwydd Iesu, bod hwn yn wahanol i ni. Mae'n dibechod, mae'n ddifau, mae'n dinam. Ni'n heiddi cael ei goeshoelio. Dyw hwn ddim yn heiddi goeshoeliad. Dyw hwn ddim yn heiddi marwolaeth. Na pam, mae'n berffaith, mae'n ddifau, mae'n dinam. Mae'n cydnabod arglwyddiaeth yr arglwydd Iesu. Mae'n troi at yr arglwydd ac yn dweud arglwydd. Cofia fi, arglwydd. Mae'n cydnabod nid yn unig bod Iesu yn ddyn perffaith, ond yn Dduw. Ac mae'n ei alw yn arglwydd ac yn frenin. Wel, o ble dath hyn? Wel, oedd na ar ysgrifin uwch ben yr arglwydd Iesu oedd yn dweud hwn yw brenin yr Iddewon, ond fe allwn ni ddweud gyda'r arglwydd Iesu Grist fel dwedodd ei wrth Pedr, ni cig y gwaed a ddatguddiodd hyn i chwi. Ond fy nhad sydd yn y nef. A dyma yr ysbryd glân yn gweithio ar galon ac yn tynnu'r llen i ffwrdd. Bod y lleidr nawr yn gweld yr arglwydd Iesu fel y mai. Yn gweld mai hwn yw y gwaredwr.
Mae hwn yw yr arglwydd, mae'n cydnabod arglwyddiaeth yr arglwydd Iesu Grist, mae ffydd yn fwy na jyst cydnabod rhyw ffeithiau am Iesu. Mae llawer yn cydnabod ffeithiau am Iesu, mae ffydd yn mynd ymellach na jyst cydnabod ffeithiau, mae ffydd yn ymddiried yn y person, mae ffydd yn pwyso ar y person, mae'r ffydd yn dibynnu ar yr arglwydd Iesu Grist. Mae ffydd yn dod â rhywun at yr arglwydd Iesu Grist i ymddiried a trysto a phlygu a dibynnu a phwyso ar Iesu. A dyma beth mae'r Lleidr yn neud. Mae'n dweud, cofia fi, cofia fi. Cofia fi arglwydd. Arglwydd, meddyliwch amdanau. Meddyliwch am fy nghyflwr, meddyliwch am fy nghyflwr fan hyn fel bechadur yn marw. Gallai I ddim wneud dim byd I achub fy hunan, ond fe allwch chi arglwydd, cofia fi, achub fi. Ac mae'n daflu ei hunan yn llwyr ar yr arglwydd Iesu Grist. Dwi'n mynd dibynnu ar ei weithredoedd neu dim byd arall, mae'n dibynnu yn unig ar yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn y geiriau yna, mae yna ffydd. A nodwch hyn, fe ddywedodd wrth yr arglwydd Iesu. O dim cywilydd arno I droi at Iesu a dweud wrtho, ynglyw y Lleidr arall, ynglyw y Phariseiaid, ynglyw y Saddiwseiaid, ynglyw y Rhyfeiniaid, sy'n ot pwy oedd yn gwrando. Oedd dim ot dy fe? Oedd dim cywilydd arno? I droi at Iesu yn awr a dweud wrtho, arglwydd cofia fe, ac I gyffesu yr arglwydd Iesu. Nid jyst credu yn ei galon, ond cyffesu a'i gwefysau yr arglwydd Iesu Grist. Sa'n gwybod os wy'n darllen I mewn yr ysgrythau gormod fan hyn, ond fe ddwedodd cofia fi pan ddeli'ch i'ch deyrnas. A bwy ddwedodd y Lleidr hwnnw? Wel, a dyn oedd ar groes. A dyn oedd ar fin marw. Ond siwt all y meirw cofio? Siwt all y meirw achub? Dyw'r meirw ddim yn gallu gwneud dim. Ond a chafodd e trwy'r ysbryd glân cael gweld y bydde yr hwn oedd ar y groes canol, nid jyst y marw, ond yn atgyfodi. A bydde'r Crist hwnnw, y Crist byw, yn gallu iachub i'r eitha. Wel, beth bynnag, mae'n edifeirwch ma, ac mae'n ffydd. Edifeirwch tuag at Dduw, a ffydd tuag at yr arglwydd Iesu Grist. A mae eisiau'r doi, cyfeillion. Fe allwch chi fod yn sori iawn am eich bechod, ond os chi ddim yn barod I drystio yn yr arglwydd Iesu Grist, does dim trwydigaeth. Fe allwch chi wylo ac wylo ac wylo flaen Dduw. Ond os chi ddim yn barod I blygu i'r arglwydd Iesu, dim trwydigaeth. Ac fe allwch chi credu yn yr arglwydd Iesu, fe allwch chi credu ynddo a sôn amdano fel ffrind ac fel brawd ac fel athro ac fel be bynnag chi eisiau, ond os chi ddim yn barod I plygu o'i flaen fel gwaredwr, un sy'n gwaredu o bechod,
Ac felly chi'n barod I droi oddi wrth bechod oherwydd mae Iesu yn gwaredwr pechedyr ied sy'n gwaredu I bobl o'i pechodau. Dyna bwriad I achawdwriaeth. Ni jyst I roi maddeiant, ond ni gwaredu ni yn llwyr rhyw ddydd oddi wrth ein pechodau. Sgym yn barod I droi oddi wrth pechod, os dim edi feirwch, os dim trwydigeth. Beth yw trwydigeth? Edi feirwch tuag at Dduw a ffydd tuag at ein harglwydd Iesu Grist. Wel, yn ola, hyn o gadewch ni ystyried y cysur mae Crist yn rhoi fan hyn, y cysur mae Crist yn rhoi, mae Crist yn ateb wrth gwrs, ac mae'n dweud yn wir, meddaf I ti heddiw y byddi gyda mi ymharadwys. Ac fe ddath Iesu ato ac ateb yn syth do, oherwydd fe addodd yr arglwydd Iesu Grist yn yr efengylu wrth gwrs, y neb sy'n dyfod at a fi ni sbwriaf allan ddim. Ac felly, pan trodd y lleidr at Grist, fe atebodd Grist a roi y sicrwydd iddo. Bod hi'n iawn gyda'i enaid. Ond beth sydd yn rhyfedd fan hyn? Fe roddodd Iesu iddo llawer mwy na beth gyfynodd e. Cofia fi, dwedodd y lleidr, cofia fi. A dyma Iesu yn dweud wrtho, heddiw, byddi gyda mi ymharadwys. Oedd yr ateb yn llawer mwy nac erfyniad y lleidr. Cofia fi, ddwedodd y lleidr, Iesu, heddiw byddi gyda mi ymharadwys. Mae hynny yn dweud wrth I ni rhywbeth am yr efengyl. Mae'r pechadur, chi'n gweld, mae'n dod at yr arglwydd Iesu. Ac efallai, yr unig peth sydd ar feddwl y pechadur wrth dod at yr arglwydd Iesu yw maddeiant. Os caf maddeiant, bydd hwnna'n ddigon I mi. Os cael fy ngwaredu oddi wrth fy mhechod, bydd hynny'n ddigon. Os cael maddeiant, fyddai'n llawen. Neu efallai, os cael rhyw sicrwydd bod gyda fi bywyd, a bod bywyd tragwyddol I rai sydd yn credu yn Grist. Falle dyna sy'n pwyso ar y pechadur marwolaeth, a os cael gwybod bod bywyd tragwyddol da fi, bydd hwnna'n ddigon I mi. Ac falle dyna yr unig peth sydd ar feddwl y pechadur wrth ddod at yr arglwydd Iesu yw jyst maddeiant neu bywyd. Ond mae'r arglwydd Iesu yn rhoi llawer mwy na hynny. Mae pechadur yn dod at yr arglwydd Iesu a dweud, arglwydd, mae eisiau maddeiant arnaf, maddeiant cyfanrad yw'r cyntaf beth a geisiaf yr awr hon yn y gwad. A wy eisiau maddeiant, a mae'r arglwydd Iesu yn dod at y pechadur ac yn dweud, o fe gewch chi maddeiant, o fe gewch chi llawer mwy na maddeiant, fe gewch chi gwisg newydd, fe gewch chi fy nghyfiawnder I sefyll yn gyfiawn ger bron Duw. Ac fe gewch chi eich mabwysiadu I fod yn blentyn yn nawr. A Duw yn dad I chi. O, ac fe gewch chi hefyd, fe gewch chi heddwch a Duw. Ac fe gewch chi fynedfa, fel y gallwch weddio, a dod I mewn i'r lle sancteidd yn y derys. Ac fe gewch chi cymorth Duw, a phresenoldeb Duw, gyda chi bob amser,
hyd diwedd y byd, a fe gewch chi Duw yn noddfa i chi, ac yn nerth i chi, ac fe gewch chi'r ysbryd glân i drigo yno chi, i santeiddio chi, ac fe gewch chi sicrwydd, ac fe gewch chi llawenydd, ac fe gewch chi tanefydd Duw ar hwn sy'n diwchlaw pob deall, i gadw'ch calon chi, ac fe gewch chi gras ar ôl ras i ddyfal barhau ac i gario ymlaen yn y ffydd. Ac fe gewch chi Dduw yn rhwydd i chwi yma yn y byd. Ac fe gewch chi sicrwydd o fywyd tragwyddol. Ac fe gewch chi Duw gyda chwi trwy'r afon. Eich arwyn chwi i mewn i dragwyddoldeb. Ac fe gewch chi gorff newydd. Fe byddwch yn trigo gyda mi i dragwyddoldeb. Yn wir, fe gewch chi pob bendith ysbrydol yn y nefolion leoedd yng Nghrist Iesu. Y Lleidr fe ddath e â Grist a meddwl, wel, wisio rhyw sicrwydd o fywyd ac fe gafodd e llawer mwy. Gynola, beth yw y nefoedd? Fe ddwedodd Alun yn gynharach gyda'r Emynau, ac yno ca fod gydag ef. Dyna'r nefoedd. O ie, mae tŷ fy nhad, mae yna llawer o drigfannau wrth gwrs, ac mae'n lle heb boen, a mae'n lle heb ddioddefaid, ac mae'n lle heb ddagrau, ac mae'n lle bydd yr yngylion, a fe gewch chi fod gyda'r saint. Ond mae yna lot o sentimentality gyda rhaid tuag at y nefoedd yn ein dyddiau ni. Beth yw y nefoedd? I fod gyda Iesu. Dyna gobaith y Cristion. Dyna deheuad y Cristion. Gewch chi llawer mwy yn y nef, ond beth yw y nef i fod gyda Iesu? Yr Apostol Paul. I mi marwolus i ddelw pam cafod gyda Christ, sy'n llawer gwell. Beth oedd gobaith Mr. Steadfast? Cai weld yr un, a bu farw drosodd. Cai fod gyda fe. Oedd y deheuad na yn eich calon? Yn wir, chi'n dieithwyr i'r pethau yma wedi sôn amdano heno? Neu chi'n gallu uniaethu gyda Lleidr a dweud, wel, ie, wedi profi beth profodd y Lleidr yma. Nes i edrych ar hau a nes i dod at yr arglwydd Iesu ac fe ges i bywyd. Oeddi hynny yn wir amdano chi, neu oeddi hwn i gyd yn ddiach i chi? Os mae'n ddiach i chi, wel, mae yna cyfle heno i ddod. Hwn yw dydd iach awdwriaeth. Ac fe allwch chi, fel yr i chi, do fel yr wyf, fe allwch chi fel yr i chi dod at yr arglwydd Iesu Grist. A phrofi beth profodd y Lleidr yma, a phrofi beth profodd, a beth mae bob Cristion yn profi. Mae ddeiant o'n llawer mwy. Pob bendith ysbrydol yn y nefolion leoedd. Wel, dyna ni, yr hen hanes, gobeithio. Trwy ras Duw, mae wedi dod yn ffres i ni heno. Ond diolch am yr Efengyl ac am y fath gwaredwr yn yr arglwydd Iesu. Ni'n mynd i ganu i orffen ein hoedfa,
308 a 309. Golchwyd Magdalen yn ddisglair, a Manasseh ddyn wyn yn y ffynon ddaeth o galon Iesu a galfari a fryn. Pwy a wyr na olchi'r fynnau, pwy a wyr na bydda byw, ffynon rasol pen calfaria, llawn o'r unwedd dwyfol yw. 308 ac wedyn 309. Gynar byddai di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw y Tad a chymdeithas yr ysbryd glân i aros gyda ni o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.